Bendi itu nggak ada. Kita makan di apa aja ya? Oh, ini ya katanya itik-itik lado mudo tuh. Ini lagi tuh di padang. Ini ya. Iya, ngarai. Ngarai kafe. Udah lah, ada pernah kita di sini pakai ipat tuh kan? Udah ya. Kita ke apa nih tuh? Mana namanya? Taruko. Udah. Makan sini kita. Hah? Iya. Enggak apa Kapal Toman dulu. Karena di Instagram itu ada kolam renang sekarang. Oh itu, waduh, ini dia baru kan? Nah di situ cici kanan kan. Pernah kan dia kesini kan dia? Nggak ada. Nenek udah kayaknya. Sampai udah. Enggak. Dan itu ada nama dia Pak dia mau ada. Kok nama kayak ipat lo kita sini? Kenapa ada kalian ada itu satu jalan? Kenapa? Tapi itu Oh itu namanya Bukik Takuruang. Itu Bukit Takuruang tuh. Bukitnya terkurung di tengah lembah.
Hai. Halo. Kita sekarang sudah berada di Kapal Toman. Inilah bentuk Kapal Toman itu. Kapal Toman, tempat santai, tempat makan-makan. Ayo, kita ke sana. Ya. Wah, ini kapal bagus ya. Bisa deh, Nek. Tempatnya, Nek. Atas lah, di atas sama sini. Kita nggak sana dulu. Sana nih. Hai, kita lagi berada di atas Kapal Toman. Toman. Inilah dia Kapal Toman, tempat wisata. Apa mau gerakinnya? Kita akan coba menaiki ke atas. Hai Dek, kita lagi di mana? Kapal Toman, ini di atasnya. Oh, ini di atasnya. Di sini terlihat bukit. Itu ada sungai mengalir. Mana? Tuh, Ada bawah. bawah. Nanti itu ada gunung lagi di kabut. Itu bukit itu Dek, yang gunung. Gimana kah?
bisa kita berenang bisa. Mau berenang apa? Mau? Iya. Kita bawa ke kolor aja lah. Sini, Dek. Dek. Sedikit pula di dekat sini. Dalam tuh, Dek. Ke sinilah airnya. Sinilah. Kenapa sih? Cuci kakinya. Duduknya.